Жаханна Брирахпар. Ақштың Калифорния штатында алапат орман өрті құрбандардың саны 10-ға жетті. Тілсіз жау штаттың солтүстігіндегі 8 округті шарпаған. Олардың барлығында төтенше жағдай жарияланды. 20 мыңдай тұрғын көшірілген. Ауруханалардағы адамдар да эвакуацияланды. Өрт 1,5 мыңдай баспананы өнеркәсіптік ғимаратты қиратқан. Көптеген тұрғын зардап шегіп, кейбіреуі із-түссіз жоғалып кетті. Жағдайда күшті жел мен құрғақ ауа райы да ушықтырып отыр.